kan i zoh i kan i tlaihmi kan pa a si. Anih hi thaizing lei ah program ah khuami nih a sining a konglam tawi chimnak kha um te lai nain keimah pumpak in khua aiawh le cun keimah i kaa lawmhnak te kha van chim ta ka duh caah tawite ka van langhter ta mi si. Le anih hi hawilei hlei in a ngeih. A rum a fim ca si loin kanmah bantuk te sifak santlai lo te a si ko nain a sining tein khuami a kan dawt i atu a thih zong ah hin khuazua khuaza ramkip ummi Vuangtu tefa vialte mitthli he a zun an tuar lio caan si. Hi lio caan ah keimah tel in khuami vialte nih kan tuar lio caan ah kan pa hi vuang ah tu ah maw lu a phum te lai maw Thantlang ah maw Falam ah maw Kale ah maw vawlei ah zeitik ah dah kan thih lai i khoika hmun ah dah kan lu kan in phum lai ti aa thei lomi ho paoh kan si. Cu chungah aa tel vemi kan pa zong khoika dah lu a phum te lai kan ti lio ah khuami tambik kan umnak kanmah umnak Indianapolis ah lu phum ding in Bawipa nih caan a sersiam tikah kanmah Indiana khuami Vuangtu aiawh cun hihi Bawipa nih thil ṭha kan caah tuahmi si ko tiah kan ruah. Cun keimah nih in kai lawmh khunnak cu hika nifatinte biakinn kan umkalnak kan Khrihfabu nih fimtawl ding dirhmun a si tikah khan kai lungsi khun. Cu lak ah kan pa le kan u le le khuakhang laireltu nih nangmah nih can na tlai lai tiah a bik in kan chairman pa nih a rak ka ti tikah minung member thonghnih dengmang ah kan pale tampi lakah hi can kha tinco ve ding kha an hmaikhap hna lo nain zeipaoh si ah hi lio caan ah ka dir vemi hi ka nun chung kai chim ding le ka pa a hnu bik ngaihchiatpinak ah caan kar caan tlaitu ka si ka timi kha ka chan chung kai chim ve ding a si ko ka ti i ka lawm ngai timi te kha lawmhnak tlawmpal te van chim ta ka duh. Rianṭuantu Khrihfa upa le pastor te nan dihlak cungah ka lawm timi kha van chim ka duh. Cun hi bantuk in ngaihchiatnak le lungretheihnak kan ton lio, kan Khrihfabu nih a ton lio, atu le bang cu kan pa le bik a simi kan pa Tintlem pa siseh, Pu Phuling siseh, Khrihfabu a bochan taktakmi kan pa Phuling siseh, hi bantuk an ton tikah Khrihfabu cu khuaci mui kan pa le zong an lungre thei taktak. An hnu te ka zul ve hna i khua an khan lai an relnak ah an pong ka ṭhu ve i ka zoh hna ah hin zaangfak lei khan si. Hi bantuk kan derthawm lio ah hin Khrih ah zeitluk kan ṭhawn ti kha a langh caan a si tiah ka ruah. Cucaah cun hi bantuk caan ah hnemh khotu si ding in nilak lawh ni ah rai ṭhalo lakah nan ra i can a rak petu nan dihlak cungah upatnak kan pek hna i nan cungah ka lawm timi kha van chim ka duh. Program hi tuzan hi hi pa kan pa kan ṭhutpinak ngaihchiat kan hrawmpinak hi si lai i thaizing lei ah program um ve um rih te lai ka ah khan khuami aiawh in siseh ser dang dang siseh chimnak caan tampi a rak um te ko lai i ka ah khan tling deuh an rak chim te lai. Cu a dih in kan pa Pu Phu Ling a ruak vuinak kong he pehtlaih in caan kha ni kha peh tein kan hman lai caah kha zong ah khan thazaang tak tein nan rak chuah cio ding in biahmai ṭhia ti ah khan som hmasa kan duh hna. A si ahcun Bible relnak le thlacamnak in kan caan kan thawk lai i thlacamtu kha cungah rak kai law cun bulletin te khan in tin dih cang ko caah khan a ting lomi nan um ahcun a leng ah khan um ko. Aa thlengmi um lai lo. A donghnak thluachuah petu kha a rak phak man lo sual si ahcun kan senior nih thluachuah kan pek te lai ti kha an chim ta ka duh. Cun Bible ka rel lai i hramthawk thlacamnak van si colh ko lai. Khi tikah Job cu a tho i a puan kha a thleh i a lu a kongh i vawlei ah a bawk i Pathian kha a biak. Cun aa thawh i, Ka nu paw chungin taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh, tiah a ti. Thla kan cam lai. Pathian sinah thla cam hna usih. A nungmi kan Pathian Bawipa. Vawleicung cu kan khualtlawnnak ram a si tiah na kan ti bantukin nihin ni caan ah na fapa Pu Thong Cin cu hi vawleicung ah 70 le kum thum tiang nunnak caanṭha na pek i sihmanhsehlaw Bawipa kuat khat Korin dal 15 caang 40 le caang li ah kan hmuhmi cu phum a si tikah taksa vawlei a si i thawhter a si tikah cun thlarau pum a si tiah na kan ti bantukin nihin ni ah Bawipa na fapa Pu Thong Cin cu hi vawlei taksa in a kan liamtak i tantakmi chungkhur khar siseh, cingla rualchan siseh, Khrihfabu chungtel vialte ngaihchiatnak, mitthli tlaknak le Bawipa vansannak he an um lio caan zongah hi bantukin Bawipa pakhat le pakhat ngaihchiatnak i hrawmṭinak le i hnemhnak caan ṭha zong hi na kan serpiak ṭhan caah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, hlaphuahtu nih cun harnak horkuang le lam harnak ah kal hmanh ning law ka thlarau cu nangmah nih na kil zungzal tiah a ti bantukin Pathian Bawipa nihin ni caan ah na fapa a thlarau cu nangmah kilmi chungah him tein a um lai ti kan zumh ca zongah na min thangṭhat in um ko seh. Culawng silo Bawipa nangmah an biatu hna nih puai ah kalnak in ngaihchiatnak inn ah kal kha a ṭha deuh tiah na bia an kan hmuhsak bantukin Pathian Bawipa nihin ni caan ah tuzan lei caan ah pakhat le pakhat kan in hnemnak nangmah min thangṭhatnak hla thiang in siseh a nungmi na thawngṭha in siseh kan in hnemnak hi Pathian Bawipa ngaihchia lung a kuaimi a van a sanmi hna caah hnemtu ṭhabik a si khawh nakhnga caah nangmah nih thlaw kan chuahpiak ṭhan. Kan caan hman laimi vialte le kan nunnak nangmah kut thiang kan in chanh khamhtu Jesuh Khrih min bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm. Si ahcun zaangfahnak tein atu a thimi kan pa Tintlem pa Pu Thong Cin hi hika US ah chikkhat rak tlong ta in a fapa Pastor Ram Hei Cin Reverend an peknak ah telpi ding in a chungkhar nu ka nu Tintlem nu he an rat lio ah hi bantuk thil a tawn hi si. Cuahcun hika hin ahodah kan ṭhutpi i ahodah kan telpi ti nan theihnak ding caah ka nu Tintlem nu siseh cun a fapa Reverend Ram Hei Cin siseh a fapa Thong Nawl Thang siseh hika hin kan dirpiak ta u law chikkhat te ka hnulei khi kan hoih piak ta u law. Si kan i lawm. A si ahcun caan aa thlengmi zeihmanh um lai lo. Mah ning te khin dir khawh kan i zuam hna lai i keimah ka rak tho ti lai lo. Ka lawm. Kan zapi dir in 433 kan sa hna lai. Jordan tiva kam ah ka dir lunglawmhnak in ka zoh Kanaan ram ṭha a lang ka hmu zungzal khin ka um lai. Khi ram ṭha chungah kan kan um lai. A zungzal a ṭha tiva ral ah khi ram ah Jesuh thangṭhatnak hla kan sa lai. Jesuh he zungzal kan um lai. Khi aa dawhmi ram chung. Ngaihchiatnak kan tawn caan le lungrethei mitthli tlaknak kan tawn caan ah thihnak thlankhur chung kan um lio caan zongah van kan zoh i a sang i vawlei kan zoh i a pih lio caan zongah a kan kaltak lo i thazaang kan pe i teinak a kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Tuzan hi taksa sinak in ngaihchia mi hna chungkhar kan ṭhutpi mi hna a si. Sihmanhsehlaw thlarau mit in thlarau mit in Bawipa nih a bia in a timi cu kan thih ni hi kan chuah ni nakin a ṭha deuh a ti i cucaah kan rak chuah ni nakin kan thih ni hi Bawipa hmai ahcun a ṭhat deuh suaumau caah a ṭhat deuh hringhran caah zumtu kan nih vialte kan ca zongah hin a ṭha deuh hrimhrim ve ko. Taksa kan si caah kan ngeichia. Tuzan caan ah hi bantukin Khrihfabu nih ngeichiatnak kan ton lio ah kan pale an ruak pahnih kan i hun lio caan zongah Indi khuachung kan nu kan pa kan u kan nau kan rianṭuanṭi hawi vialte siseh cun America ram chung ummi khuazaza ummi unau hna nih text message in siseh phone in siseh email in siseh kan ngeichiatnak nan kan hrawmpi mi cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuzan caan ah hin hi bantukin pumpak in lamnai ah ummi hna nih a biakinn thiang theng te ah chungkhar hna he ngeichiatnak hrawm in nun nan rak hrawm lawng si loin online in a rak i hrawmtu kan unau nan dihlak cungah kan i lawm. Hika hmun ah ra khomi nan dihlak siseh, online in a kan hrawmtu, nun a kan hrawmtu nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Khrihfa zumtu thlarau mi fa hna kan nun cu nun hrawm a si i hi bantuk ah hin hi tluk tlangrai ṭihnun a si lio zong hmanh ah hin inn ah um khawh loin ka ṭih tuk tiah i benh khawh loin hi bantukin nan hmaite nan rak lang i nan rak chuah ciomi cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Hi zah zah hi nan tam lai ti hi ka mithlam in ka suai kho bak lo. Zeicahtiah nilai zan a si, zarhte zan le zarhpi zan hna a si lo i nili zan, nilai zan a si i hi nilai zan ah hi vialte minung nan chuah khawh lai hi ka ruat bak lomi si. Sihmanhsehlaw nan thinlung cio ah Bawipa nih rian a ṭuan i anmah chungkhar an ton cu ka tonmi si ve. Khuami nih kan ton i miphun nih kan ton tiah nan ruah i hi bantukin nun nan rak hrawmh ciomi cungah hin kan i lawm tuk hringhran. A hlei in Indi khuachung in kan rianṭuanṭi hawi caan a rak kan petu nan CMFI kan rianṭuanṭi hawi an cung zongah kan i lawm. Tuzan ah thluachuah a kan petu ding Reverend Van Lal ding ah hi kanmah Chin Minister Fellowship of Indiana chungah hin a kan hruaitu bik kan pa a si i amah ṭhihruainak in tu hi biatak tein a kan cawlcanghpi lio a si. Chungkhar ca thlacamtu zong hi Reverend Kham Ting Uk a si i an cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun hika chungah lei a ṭhumi kan pale bu dangdang hman si ko usilaw rianṭuanṭi hawi kan si i ngaihchiatnak aa hrawmpimi lohma ah ai thawhṭimi lawngte kan si caah nan min ka chim ti lai lo. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun tuzaan tlawmpal te thawngthanh hlan te ah lawmhnak bia ka vun chim ta duhmi cu tunai ka chimmi pin khan atu hi kan i pumh November thla ni 15 khan kan i pum ti lo. November thla ni 15 khan biakinn kan khar ṭhan i online in kan i pum ṭhan. Atu hi hrial awk a ṭhat lo caah zeikhom siseh biakinn hmanh khar ko usih. Khrihfabu cawlcanghnak vialte khar dih ko hmanh usih. Hi bantuk kan tonmi hi khar awk a ṭha lomi si tiah kan ruah caah zeikhom siseh Bawipa nih kan veng hram sehlaw ṭhutnak kan tuahmi te ah an kan ṭhutpi an kan ṭhutpiak cio lai i hi bantukin nun kan i hrawm lo ahcun zeitindah kan i tuar khawh lai tiah tuzan ah hin kutka kan hun i program kan vun suai tikah kan ruahnak lengpi in nan rak chuah cio mi cungah hin kan i lawm tuk hringhran ti hi ka vun nolh ṭhan ta duhmi si. Thawngthanhnak pakhat te ka vun tuah duh rihmi cu thaizing kha thlantlak ni a si cang caah service kha pumhnak kha pahra in thawk si lai. Pumh hlan ah khan ruak zoh caan kha pakua le cheu in pahra tiang ruak zoh caan a si lai i hika hmun te ah hin an von kan chiah piak lai i cuka hika hmun te ah hin ruak zohnak caan kan ngei kan ngei te hna lai. Suimilam pahra in program service kan thawk te lai i suimilam 12 ah dih khawh kan i zuam lai i suimilam pakhat ah Calvary Cemetery ah khin vui khawh kan i zuam te hna lai ti kha chim ka van duhmi si. Cun thaizan kan chairman pa nih a vun chim bantuk khan thaizing zan zong kha ṭhutpinak kan peh rih lai ti zong kha vun nawl chih ka duhmi si. A tangmi kan program vialte Bawipa kut ah pe usih. Bawipa bawmnak hal usih. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A hmasa bik ah hi ti bantuk caanṭha caan sunglawi in kan pe i hi ti bantuk caanṭha caan sunglawi ah caan hmang kho dingin lam an kan hruaitu kan biak kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuni tu caan ah kan ngaihchiatnak kan mitthli kan ngaihchiatnak an kan hrawmpi i kan mitthli Bawipa min in an kan hnawttu fanu fapa hna nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah an pe hna selaw Covid rai chungin luatnak an pe hna selaw Covid rai chung himnak an pe ko hna seh ti kha hika hmun in van chim ka duh. Lawmhnak bia ka van chim hlan ah atu lio Facebook i lar mi cu kan bia tawi ko seh an ti nain lawmhnak bia ka van chim tik ka bia hna a van sau sual a si le Bawi Khrih min tein a ruah zia na van ka thiamnak lai tuan kan in kan nawl cia hna. Kan chairman chairperson nih a chim cang bantukin ka nu le ka pa an kan tlawnnak cu a tawinak tein ka van nolh ṭhan. Keimah hi Reverend pek ding ka si caah Reverend an ka peknak ah telpi ding le thluachuah hampiak ding in ka nu le ka pa hi ka cahmi hna a si. Ka nu le ka pa an rat tik zongah ka pa hi Kawlram tein a dam lo ciami si. Thla hnih te lawng um ding in vanlawng le hmat a tuah a pian in kan cawkmi te si. Sihmanhsehlaw kan vanchiatnak ruang si loin kan vanṭhatnak ruangah hiti bantukin kiar kho loin an um i ka pa a nunnak tiang hi a liam si ti hi chim ka duh. Lawmhnak bia ka chim hlan ah ka pa nih a nunnak cu an kan dihtak. Hiti bantuk ngaihchia mitthli kan tonmi hi a fanu a fapa tu le fa le vuangtu tefa hna caah cun ngaihchiatnak tu si loin kan lawmhnak ni tu si hram ko seh ti hi keimah ka thlacamnak si le cucu keimah ka nun si ti hi a hmasa bik ah van langhter ka duh. Cun keimah hi Seattle ah pastor a ṭuan liomi ka si. Seattle Chin Baptist Church ah pastor a ṭuan liomi ka si. Laimi kan nu kan pa hna nih an timi cu US ram ah Seattle hi cu Kawlram he kan tahchunh ahcun memio a si tiah an ti le khuanuam si, khuadai si, caan bang hna nan nei ahcun Seattle zongah tlawngkai khawh zong rak kan zuam te u ti kha biakarlak ah van tan ka duh. Pathian khuakhan hi minung nih kan thei kho lo, minung nih kan hngal kho lo. A hmaan a si, sihmanhsehlaw minung lei kan chim khawhmi cu Pathian nih kan caah a ṭha bik in khua a khan ko ti hi si. Bawipa min thiang thangṭhat um ko seh. Minung nih Pathian khuakhan cu kan hngal kho lo, sihmanhsehlaw Pathian nih a fale minung hna kan caah cun a ṭha bik ai dawh bik in khua an kan khan piak zungzal ko ti hi chim ka duh. Kei hi Thantlang in a chuak i Thantlang a ṭhanglianmi ka si. Thantlang ah Pa Mawng tiah kan ti le a theimi hna nan um dek maw? A hrut van ti ahcun ai dawh deuh lo caah a thluak tling lo kan hei ti lai ai dawhnak in. A nu thih tikah a nu a thih zan ah ṭhingia le ciantaka a duh tawk i a van i ei lakphak ti a van i din tik cun Pa Mawng na nu thih hi zei thla law ti an hal tikah a nuam taktak si a ti. Kan nu thi a nuam taktak si ti ṭhingia le cian taka le lakphak ti duh tawk in van ei khawh tikah hin tuni tu caan zongah tawi te i chim ka duhmi cu hiti bantuk ka pa nih hi vawlei a nunnak in kan kaltak ko hmanh selaw hi ti bantukin ZBC Khrihfabu siseh vuangtu tefa hna nih siseh hi ti bantukin nan kan tuamhlawm nan kan zohkhenhnak cungah hin ka pa hmanh hi vui hnih thi awk ṭha vui hnih hmanh a thih ko lo ti awk tlak khin kan lung ai lawm tuk hringhran ti chim ka duh. Le ka pa a nunnak kong he pehtlai in keimah ka nunnak ah thazaang kai lak i ka ruahmi cu lawmhnak timi hi lawmhnak ah hin mitthli zong a tla kho i lawmhnak ah hin ning zong a zak kho ti hi kai fiang ngaingai. Le tuni tu caan ah hi te bantukin nan kan tuamhlawmnak le nan kan zohkhenhnak kan mitthli nan kan hnawhnak ah hin kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawmhnak ah kan mitthli zong a tla i kan i lawmhnak hin keimah pumpak hrimhrim zong in ka ning hi a zak ko hi ti te he chim ka duh. Cun tuni tu caan ah ruak hnih ai tong bantuk kan si minung lei cun a ziah tiin sonhtonh lo tonh ding zong a um kho men hnga. Cutin si loin Pathian tu nih kan Khrihfabu tu ah biachim a duh. Phundang kan kan Khrihfabu thluachuah pek an kan duh ti tu he pumpak ZBC Khrihfabu zumtu pumpak nan dihlak cungah siseh nu le pa le pastor cung zong nih hin nan cohlan khawh lai nan hmuh hrimhrim lai ti zong hi zumhnak ka nei. Cucu keimah ka thlacamnak zong si ti hi chim ka duh. Lawmhnak bia ti ah hin vai ah ka hawile ning ka ti tawn mi cu i lawmh huaha lo ah hin lawmhnak va chim hi ol tuk le lawmhnak va chim hi thiam zong hi si le van i lawmh taktak ah hin cun vai kai lawm tuk van ti hlei hin chap ding um lo an ti tawn. Tuni tu caan ah hi ti bantukin kan ngaihchiatnak nan kan hrawmpi Bawipa min in kan mitthli nan kan hnawhpiak hi a hram thok in a dih dong tiang nan kan tuamhlawmnak cungah hin kai lawm tuk hringhran. Kai lawm tuk van ti hin biadang ka kawl lengmang le biadang hi ka hmu hrimhrim lo. Zeiti van chap ding hrimhrim hi um lo ti te hi van chim ka duh. Le kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Bawipa tu nih hi Khrihfabu le zumtu nan dihlak siseh a mithmai ṭha tlanter selaw thluachuah ṭha chin an reltermi fanu fapa Khrihfabu nan si khawh nakhnga Pathian thluachuah cu nan cungah um cio ko seh ti chim ka duh. Naomi tuanbia te zong a donghnak ah van tanh ta ka duhmi cu Naomi zong Naomi tuanbia kan zoh tikah Naomi zong ramdang ramdang miphun dang le ramdang ah khuasak tuntuknak ah a khualtlawnnak ah a pasal nih a thihtak ve. A fale zong nih an thihtak. Sihmanhsehlaw Israel ram a miphun sin a rat kir tikah eh Naomi Naomi a rat kir cang tiah an don tikah Naomi nih timi cu Naomi Naomi ka ti hlah u. Marah tiah rat ka ti cang u tiah Naomi zong kha a miphun hawi hna sinah rat ti. Naomi ti cu a tluannak le ai dawhnak i kan ti si ahcun a thlummi thluachuahmi nu ti ka si. Zeiruang hla Naomi Naomi nan ka ti lengmang Naomi ka ti ti hlah u. Ka va nih a ka thih tak, ka fale nih an ka thih tak. Pathian thluachuahmi nu ka si kho lo. Mara ti cu a kha tukmi, a khami, Kawl holh van chim cu ah mingla ti kha si la. A khami nu ka si, Pathian nih thluachuah pek lomi nu ka si tiah a ti. Sihmanhsehlaw a tawinak ting ka van chim lai. Naomi tuanbia kan zoh tikah kha ni kha Pathian thluachuah a cohlan ni si i phundang kan ti cun Pathian lianngan sunparnak ai phuan ni kha si. Cacun ka nu zong hika zawn tein chim ka duhmi cu Pathian nih thluachuah an pekmi nu na si ti kha chim ka duhmi si. Pathian nih thluachuah an pek. Hi ngaihchiatnak bantuk kan kaltaknak zongah van a zoh thiammi kan si kha biapi tuk ti te kha chim ka duh le ka nu ca zongah thla kan campiak rih u law ka nu ca zongah thlacam kan herh rih ko ti te kha karlak ah chim ka duh le kai lawm tuk hringhran. Thaizing zong caan a peh rih ding ka si ko ca khan ka van chim ahcun vai a sau lai caah thaizing tu a saupi deuh in ka lawmhnak bia chim kha pe ṭhan kai zuam te la. Kai lawm tuk. Thlacam hna sih. Ti nan tan tikah nan sinah ka um lai i tilian nih an fenh hna lai lo. Mei alh nan tan tik zongah nan sinah ka um lai i mei alh nih an kangh hna lai lo tiah A dawtmi Israel mi hna sinah a salpa Isaiah kaa hmangin bia a rak i kam balmi Jehovah Israel ralkapbu Bawipa Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, tuzaan a ṭap cuahmahmi hna a fapa Khrih thisen in a tlan i a umpitu hna kan Pathian nih tuzaan ah na dawt tukmi kum 70 le kum thum tiang hi vawlei ah nunnak damnak na pekmi thihnak nih a kaltak hna ruangah a ṭap cuahmahmi hna, a ngaih a chia cuahmahmi hna, cu ngaihchiatnak ai hrawmmi tuzaan aa pum khomi a fale kan sinah ai phuang cuahmah i hi ngaihchiatnak thihlonak tilian le mei alh an tan cuahmah i mitthli rual he an um ko bu ah na biakam ning tein Emmanuel Bawipa Pathian tu zan ah hin na umpi ko hna i hla in siseh bia in siseh thawngṭha bia in siseh thlacamnak in siseh an mithli na hnawh piak cuahmah hna i na teinak puan na zar piak ko hna ti hi tuzan na dawtmi hi a fapa relren ram hlei ka zong in fiang tein kan theih caah thihnak teitu khamhbawi minthang kan Pathian na min thang ṭha ko seh. Hi vawlei hi chiatserh cangmi a si bantukin na dawt tukmi na fale hna nih hin vawlei nih ai kenhmi thihnak, lohnak, ngaihchiatnak, vanchiatnak tiah minung hawl i kan chim tawnmi hi kan hrial kho lai lo ti na rak kan hmuhpiak diam cang i Fapa Khrih Jesuh na ngeihchunmi hmanh nih a hrial lo i a tan i cucu thawhṭhannak in a rak kan teipiak cangmi kha tuzan ah hin na dawt tukmi na fale hna nih an tan cuahmahmi a si. Pu Thawng Cin nih a kaltakmi a nupi a fale a tule nih an tan cuahmahmi a si. A fimhlawmtu ding i na thimi, na kawhmi, na timhmi ZBC nu le pa Khrihfabu chungkhar kip nih an tan cuahmahmi a si. Sihmanhsehlaw nan sinah ka um lai i hi thihnak nih a phi a chuahmi lungdongh sivanghnak ṭiṭa ai hram Lungdonghnak nih hin an tei hrimhrim hna lai lo timi na biakam kha anmah kong ah hin tuzan ah a fek hringhran ko ti kan hmuh ṭhan caah Bawipa na min thangṭhat in um ko rih seh. An mitthli na hnawhpiak hna. Pu Thawng Cin nih a nun lio i a nehnang tete hmang khan Satan nih hin a kaltakmi a dawng le hna thinlung chungah a phunphun in a tukforh te hna lai nain cu bantuk vialte hna lak zongah anmah khamhtu ding Emmanuel cu Thiang Thlarau in an sinah nai phuan zungzal lai caah na min thang hra seh. Hi thihnak hi thihnak lila in na fapa Khrih hmangin na kan teipiak cangmi a si caah hi thihnak hi thawhṭhannak in na lamhchih cangmi a si caah thawhṭhannak nih a hun kenhmi thlarau thinlung taksa thluachuahnak tu in tuzan a ṭapmi vialte hna cungah Jesuh Khrih min in a thar in van i phuang thluahmah ko. Hika ah tu le fa rak tlawng ding le a fapa thluachuah le pekmi ordination lawmh dingin a rak phanmi an si i caan tlawmpal hnuah khua lei kir ding in zeizong khua a khang i ai tim cangmi an si. Asinatein taksa lei laihritannak lai lei i kir kha a herh na ti ti lo i thlarau lei a laihritannak a ca in na timhmi van sui khuapi tu ah a umnak taktak a hmun hngami van khuapi tu ah na fa hi na kawh caah na min thangṭha ko seh. Thihnak in hi ram ah i ṭhen hna hmanh seh law a thi kho ve ti lomi zungzal nunnak van sunparnak i ṭamhmi thawhṭhannak sunglawi hringhranmi nun he i tong dingin an caah ca na timhpiak cang hna ruang zongah na min thangṭha seh. Cu na timhpiakmi cu nihin a tangmi a tu le fa hna lakah a ngei rih lomi an um sual a si cicet ahcun an ngeih zokzok khawhnak hnga ding caah ti caah ti mangṭam si lo, rawl ca rawl mangṭam si lo, zungzal nunnak cu sui khuapi phak ve hrimhrim duhnak nun tihalnak bakin meiṭil bang a chung an chungah a kangh bakin kang ko hna. Vawlei hi a hmun hrimhrim lai lo. Rawk hring hrimhrim in na khau khih cangmi a si i zei ah an rel lomi hna he zungzal na thinhunnak mei hrawh ding in na timhciami a si. Cu bantuk lakah ahohmanh kan i tel lo nakhnga tuzan Pu Thawng Cin a daw i a ruak humnak i a rami hna rak ṭahpi dingin a dawng le rak hnemtu vialte hna cung zongah a rawk kho dingmi an rawh cikcek hnu zongah a rawk ti lo dingmi Fapa Khrih chung i na kan tinhpiakmi zungzal nunnak kha an tinco cio khawhnak hnga ding caah Pu Thawng Cin na daw tukmi thihnak hi thlarau lei thluachuahnak tu ah rak kan merpiak ko. A ruak cungah hin na aw chuah law thawngṭha bia hmang in siseh, hla hmang in siseh, a lamkip in a rak ṭahpitu hna, a rak siang lotu vialte hna sinah Bawipa van i phuang ko. Thaizing lei zong van i phuang ṭhan rih. A taksa hi Bawipa leidip i sermi a si bantukin leidip ah kal ṭhan ko lai. Natein a rawk dingmi leidip ah aa cingmi, aa cang hnga dingmi a pum cung zongah hin na muisam zaangfah tein langhter ṭhan law thlarau lei thluachuah lunglawmh damnak tu ah canter ṭhan rih. Tuzan caan ah hin Pu Thawng Cin nih a kaltakmi a nupi, a fale, a tule vialte hna caah siseh, a ruak a fimhlawmtu na dawtmi ZBC Khrihfabu nu le pa, u le nau vialte hna caah siseh, hi sal santlai lo nih ka hal awk ning dingin a hal awk ka hngalh lomi zong a um lai nain kan in hal khawhmi le kan ruah khawhmi pin lei tiang a ṭha bik bik i a dawt tukmi a fale hna kan caah khua a khang zungzal tu le kan phu tawk si lo i kan phu lomi thluachuah khuaruahhar a kan pe zungzal tu Bawipa na si zungzal ko caah ka hal khawhmi pin lei tiang a ruah awk ka hngalh lomi pin lei tiang zongah an herh ning cio in an phu lomi na thluachuah cu van lei in siseh taksa lei in siseh a lamkip in Jesuh Khrih min in cungah tlung ko seh. Kan thlacamnak ah hin na dawtmi a rak i pummi hna aiawh in ka dir na tein tuzan hi sal santlai lo lungkuainak an si. Minung tuaktan ning in vanchiatnak kan timi sungzatlaknak hi a dawtmi fa ca Amah mui kan hliahnak, amah himnak chungah kan hruaitu an si. A caan ah zawtnak, a caan ah thihnak le a caan ah ṭahnak sawh kan nun nih a ton. Siseh cu thil cu kan nun cawisangtu le thluachuah let hi ram ah kan hruaitu an si. Minung tuaktan ning in vanchiatnak kan timi sungzatlaknak hi a dawtmi pa ca Amah mui kan hliahnak, amah himnak chungah kan hruaitu an si. Van lei mupi bang nun a kan cawnpiak i ṭihnungmi thlichia cung zong a kan zuanpi. Siseh amah nih a kan dawm peng caah nikhat hnu nikhat in thazaang thar kan hmu. Minung tuaktan ning i vanchiatnak kan timi sungzatlaknak hi a dawtmi fa ca Amah mui kan hliahnak, amah himnak chungah kan hruaitu an si. Pathian dawtmi fa kan tonmi thil kip hi kan caah ṭha bik in a remruat a si. Amah fale cu a thleidanmi kan si, a sunparnak ro zong a hrawmmi kan si. Minung tuaktan ning i vanchiatnak kan timi sungzatlaknak hi a dawtmi fa ca Amah mui kan hliahnak, amah himnak chungah kan hruaitu an si. Amah himnak chungah kan hruaitu an si. Tuzaan tu bantukin Kan dawtmi kan u kan pa simi Tlemtlem pa nih mual a kan liamtaknak ngaihchiat i hrawmpinak ah hin tu bantukin Pathian bia in thazaang pe kho ding in ka ṭuan hawi nih savo an ka phawt tikah ka lung aa lawm ngaingai. Pathian min zong ka thangṭhat ti kha ka va hmaisa chim ka duhmi si. Tlemtlem nu le pa he hin thongkhat zakua sawmkua hrawng hin ṭha tein kan rak i theihmi a si. TABC ah ENM in rian kan rak ṭuan i mah lio ah hin tlemtlem hna hi nubu upa TBC ah rak si i cuticun Pathian rian ṭuanṭi bantukin le pengkhat tlangkhat dirhmun in rak i thei thiam ngai i aa dawhria ngaimi, aa hngal thei ngaimi kan rak si. I ZPBA kan um hnun zong ah hin Falam ah an i ṭhial i cu Falam an um lio zong ah cun ZPBA Supporting Committee te hna kan rak tuah i kan pa hi a kan bawm taktakmi a lamkip in thazaang rak kan pemi a si i kan tlaihchan ngaimi kan bochan ngaimi a rak si. I tu bantukin an fapa ordination program ah an ra ti thawng hi a langhlat tein kan theih. Sihmanhsehlaw hika ah an rak phak tikah hin corona virus damlonak tlangraipi nih a kan zual tikah hin thawngpang hmanh ṭhaṭhi kan i thei kho lo. Indiana an phan an um ti kan theih ko nain a len zong kan i leng kai kho lo. Bantukin aa thei hngal ngaimi, aa dawhria ngaimi kan si i Indiana an phan ti i i len kai khawh lo te hna zong khi ruah tikah cun i phuhrun ngaingai si. Kan nu le keimah kan i phuhrung ngai. A hnu pi hika an um zarh hnih thum hnu a zawt a zual deuh tiin sizung a phak hnu lawngah hin Sa Thomas he kan i chawn i tlemtlem nu phone number a ka pek le mah lio ah hin tlemtlem nu he kan pa hi sizung a phanh hnu si cang caah kan i chawn kho. I cu zong ah cun kan i leng kai ngam ṭhiamṭhiam lo i Cuticun atu bantuk hin kan i thih ṭian tikah hin keimah ca hna hin cun an hmai hi minung fa ka sinak in ka khap bak lo ti cu nan hmai ka han chim ka duh. Sihmanhsehlaw an ka theihthiam tiin ka zumhnak nih hin ka hna a ka ngamter. I Atu bantuk mitchinh an vun ton hnu hmanh zongah hin saduhthah le cun diriam in i lenkai le i chawnhbiak i hramh koh kha har ngaingai tikah hin kan hna cu ngam rum lo, kan lungthin chung tein kan diriam lo, kan i phuhrung. Sihmanhsehlaw kan ruat thiam cio ko ti kha a caan ruangah hin kan ruahchan caah khan kan zaang a dam deuhnak tu khi si. Atu bantukin ZBC Khrihfabu nih a ruakte kanmah nih kan bultawl ko lai, kan fimtawl ko lai kan ti tik zongah chungkhat nih an kan ruahthiam i atu bantuk te hin Khrihfabu nih amah a ruakte conglawmhnak le vuinak le i ṭhuttopinak zong kan vun ngeih tikah hin tlamtling lomi thil tampi chung in sihmanhsehlaw Khrihfabu kan lung a si ngaingai, kan i lunghmuih ngaingai, zeicahtiah kan pa a si, Zophei kan pa a si. Zophei kan suttung pakhat a si, kan bochanmi a si. Hika tein kan tlawn i kanmah kan khua Indianapolis ah hi bantukin mitchinh a tawn zong hi kanmah Khrihfabu le Zophei tefa vialte kan ca zongah hin thluachuah phorh kan duh caah si lai tiin kan thinlung chungah kan ruahchan caah hin atu bantukin Khrihfabu nih anmah ruak bultawl dingah le ngaihchiat hrawmpi awkah ṭuanvo lak awkah an kan senhnak cungah hin kan i lawm ngai, kan lung a hmui hringhran ko. Bawipa Pathian nih a kan umpi, Bawipa Pathian nih a hnemh hna lai, Bawipa Pathian thawngin teinak kan hmu lai tiah zumhnak kan ngei. Bawipa tu nih a tangmi kan caan chungah lam kan hruai seh law kan umpi ko seh. Tuzan ah hi bantukin hmunkip kakip in ṭihnungmi zawtnak lakah nan rak phan cio hna i CMFI kan rianṭuan hawi Khrihfabu dang in nan hmai kan hmuh i caan nan kan hmanpiak ca zong ah hin ka pumpak in kai lawm tuk. Khrihfabu min zong in kan senior nih a chim ko nain kan i lawm tuk ti zong kha vun nawlh ka duhmi a si. Tuzan caan ah thazaang kan lak ṭi awkah Baibal caang khat te ka vun rel lai. Psalm number 147 caang khat in caang thum tiang ka rel lai. Bawipa cu thangṭhat u, kan Pathian cu hla in thangṭhat hi a ṭha. Amah thangṭhat hi a nuam i a hmaan. Bawipa nih Jerusalem cu a remh ṭhan lai. Saltangmi kha kirpi ṭhan hna lai, lungkuaimi kha a damter hna i an hma a menpiak hna. Lungkuaimi kha a damter hna i an hma a menpiak hna. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kannih kan biakmi kan Pathian hi khuaruahhar Pathian a rak si. Theology a cawngmi Bible sianginn a kaimi nih hin theology an kan chimh tikah kan biakmi kan Pathian hi a min phunphun a ngeihnak kong an kan chimh. Omnipotent a tuah khawh lomi zeihmanh um lomi Pathian a rak si. Omniscience a hngalh lomi pakhat hmanh um lo. A hmuh lomi pakhat hmanh um lomi Pathian a rak si. Omnipresence a um lonak khuika hmanh ah a um lonak um lomi khuika paoh ah hin a ummi Pathian a rak si i um lonak ngei lo Pathian hngalh lomi ngei lo Pathian tuah khawh lomi a ngei lomi Pathian a rak si i mah Pathian a biami cu kanmah hi kan si. Mi van ṭha kan va si dah. Vawlei hi a ser i thilnung vialte, saram vialte, thingkung ram hnah vialte, mit in hmuh khawhmi, hmuh khawh lomi vialte hi a ser hna ti cu Cathiang nih kan cawnpiak i cu chungah cun minung zong kha amah muikeng thengte na kan ser i zeizong vialte in amah aiawh in ṭuanvo a lai uktu ding zongah hin thluachuah a rak kan pekmi a si. A pungzam ding in khan Pathian nih hin a rak kan timhtuah timi hi Baibal nih kan cawnpiakmi a si. Vawleicung i sertu kan timi tahchunhnak ah motor company ti usih law Toyota company nih hin motor tampi hi an ser i nikhat ah hin a thongthong in an va ser ko lai. Mah motor an sermi cu aho nih dah ai cit, aho nih dah a cawk ti hi an company nih hin an thei naisai lai lo. Sinain keimah zong nih hin pah Toyota motor nak te kai cawk le kai cit le company nih hin ngunkham nih kan motor zuarmi a cawk ti hi an thei hrimhrim lai lo. Kan Pathian cu sertu a si. A sermi vialte a hmuh dih. A sermi vialte kan kong a hngalh dih. A sermi vialte hi kan cungah a mit a futtertu Pathian a si. Mah Pathian a biami kan si cu mi van ṭha kan va si hringhran dah ti lo ahhin chim awk kan ngei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Judah mi hna sinah a cawnpiak tik hna ah khi pithlung pahnih khi phaisa sen pia khat in nan cawk khawh. Sihmanhsehlaw pithlung pakhat te hmanh khi vancung khua i ummi nan pa hngalh loin vawlei ah tlawng lo. Nannih chinchin cu pithlung nakin a let in nan sung deuh lo maw? Nan lucung samfang hmanh zeizah dah a si, a sen a dum zeizah dah a si ti a hngal khotu Pathian nih hin nan caah khua a khan dakaw Pathian khai bochan ko i ve kan Bawipa cawnpiaknak si. Cucaah cun cu bantuk a hngal dihtu Pathian nih hin minung a kan ser i an tlu te lai, an ril te lai, an rawk te lai ti zong hi a rak kan theih caah Efesa dal khat caang linak te hna kan rel si cun Pathian nih zeizong vialte a ser hlan hin a fapa Khrih thawng in amah ta si awkah a rak kan timh cang ti te hna kha um cang e. Khuaruahhar tuk a si. A kan ser hlan ah hin an tlu te lai, an derthawm te lai, an chambau te lai ti a rak hngal ciatu Pathian hi kan Pathian a si. Cucaah vawlei ser hlan in Fapa Jesuh Khrih kan ca pek ding ah hin a rak kan timhlamh piak cang. A caan a tlin tikah cu Fapa Jesuh Khrih cu Mary nungak thiang in a ra i kan caah a nunnak amah lungtho tein a pek. Kan sualnak kha phorh i thisen in a kan tlanh i cuticun Pathian fanu fapa ah a rak kan sertu a si i cucaah amah Pathian cu a min a dawtnak a si. Mah Pathian nih hin kanmah te lawng in um hi a kan siang lo. Kanmah ti lawng in ngaihchiat tuar zong he kan siang lo. Kanmah ti lawng in sifah in zong he kan siang lo. Kanmah ti lawng in lungretheih inter zong he a rak kan siang lo. Kanmah tein tukforhnak in peng ding zong hi a rak kan siang lo. Cucaah cun a bia in hin a kan kilkamh i a bia chung kan rel tikah hin kan ca a rak timhlamhmi thil hi tam tuk a rak um. Cu tam tuk a ummi chungah cun Bawipa Pathian nih hin a min ai sak i keimah cu Immanuel ka si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah um tinak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah lio ah hin Matthai dal khat cung kan rel si ahcun amah cu profet Isaiah nih a min ah Immanuel a si lai tiah a rak timi a tlinnak hnga caah hitin um hi si tiah a chim i cucaah cun hi vawlei ah kan Bawipa Jesuh Khrih a ra tiah kan i lawmh lengmang mi cu Pathian hrimhrim kha kannih sinah a hung um cang. Biathlam nih cun vancung a innpi kha vawlei ah a ṭhumh cang tiah a ti. Nihin hi cu Pathian cu kan sin ah a um, um sawsawh in kan sin ah um lo. Kanmah bawmh awk a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah lai te a nu Mary nih thlaruk hrawng a pawi ah hin tipil petu Johan a chuah tikah a pa Zachariah cu ai lawm tuk i thangṭhat hla phuah. Israel mi hna Bawipa cu thangṭhat tuah u. Zeicahtiah kanmah bawmh awkah hi vawlei a ra cang tiah a ti. A rak kan umpi duhnak chan le kan sin um a duhnak cu a derthawmmi minung an si, baat hmangmi minung an si, ngaihchiat hmangmi minung an si, rawh hmangmi minung an si, tlukrilh hmangmi minung an si. An derthawmnak chungin ṭhawnnak an ngeih khawhnak hnga ca dingah le teinak an hmuh khawhnak hnga ca dingah hin an pawngte ah ka um hnawh hna i nan pawngte ah ka um ko hi. Rak ka bawm u, Bawipa ka bawm ko tiah nan ka hal ahcun nanmah bawmh awkah timhcia tein ka um ko hih ti i ti awkah hin Bawipa kan sinah a ummi si. Isaiah 65 nan rel si cun ka mi nih thlan cam hnga maw tiah an pawng tein ka hna kai chit i ka ngaih ko hna ka mi nih ka sinah thlan cam lo. An ka kawl tikah ka hmu hna seh tiah an pawng tein kum hnawh ko hna sihmanhsehlaw a kawl timh in an ka timh lo. Bawmhnak an ka hal tikah kan bawmh hna lai tiin ti awkah timhcia tein kum ko sihmanhsehlaw bawmh an ka hal lo. Pathian hi kan pawngte um tawn ko nain kanmah bawmh awkah zeitik hmanh ah aa tim pengmi, zeitik hmanh ah kanmah bawmh awkah a khul a fum lomi a si ko nain Bawipa ka bawm ko, ka ti kho ti lo hi, ka tei ti lo hi tiin Bawipa sinah au le Bawipa bawmh hal hi kan philh sual tawn caah kanmah kan tem tuk tawn ee ti kha Baibal nih kan cawnpiak. Cucaah cun Pathian bia kan rel tikah hin khuaruahhar tuk a si. Isaiah 41 caang hranak ah cun Israel mi hna nanmah cu lamhlapi khin kan chor hna ka hmun ah hin kan phakpi hna. Kan hlaw hrimhrim hna lo, a thim tu in kan thim lehlam hna. Cucaah cun na thinphang hlah ti. Na sinah ka um ko ti. Keimah cu na Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah. Kaan ṭhawnter lai i kaan bawmh lai. Kaan huhphenh lai i kaan khamh lai tiah a ti. Dawtmi le nau hna, nihin hi Israel thar kan si, kanmah zong hi. Nan thinphang hlah u, nan sinah ka um ko, keimah cu nan Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah u, kaan ṭhawnter hna lai, kaan bawmh hna lai. Nihin hi rian kan ṭuan i kan ṭuan khawh lomi kan thazaang a dermi bawmh kan herh bantuk khin thinlung lei in re a theimi mah tein lungsak awkah a har ngaingaimi hi bantuk ngaihchiatnak thilrit te hna kan phorh tik le Zatlak puicim kan ton i minung fa sinak in intuar awkah a har tuk kan ti i minung lei in kan tlukrilhpi dengmang in tho kho lo in rawl chung pil lo in rawl ei kho lo tiang zong in lungrawk lungkuai in kan um lio caan zong ah hin cu chung in ṭhawnnak a kan pe ṭhan khotu kha Bawipa Pathian a si. Kan ṭhawnter hna lai ti. Cun nan tuah khawh lomi kha kan bawmh hna lai i teinak kan pek hna lai ti Pathian bia a si. Cucu khuaruahhar Pathian kannih nih kan biakmi kan Pathian, Pathian biatu, Pathian fanu fapa kan sinak kan hlawknak hi a si ti hi a thar in ruat nolh usih tiah kan sawm hna. Thlacamtu nih thla a vun cammi ah khan Isaiah 43 caang khat in kan rel si cun Israel nangmah an sertu Bawipa nih hitin a ti: Na thinphang hlah, kaan huhphenh lai, nangmah cu na min in kan auh, keimah ta na si. Tithuk na tan tikah na sinah ka um lai. A ṭhat khawh ning hi. A thuk bikmi muihnak horkuang cung hmanh ah um hmanh ning law Bawipa ka ṭih lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi ko. Tithuk bikmi na tan tikah kan umpi lai. Bawipa Pathian nih hin tithuk kan tan lio ah hin kanmah lawng tanter a kan siang lo. A kan tanpitu a si. Cucaah cun Jordan tilet tho hmanh sehlaw lawmhnak ka tan lai tiah hla an phuah khawhmi cu tanpitu kan ngeih caah a si. Mah cucu nihin kan tan cuahmahmi tithuk kan tan lio ah hin Bawipa cu kan sin te ah han um ko. Kan zatein a kan dawh i ti nih a kan thui sual zong ah fet a kan timh zong ah hin titlang ah chuak lakin a kan hruaitu Bawipa kan ngei. Mi van ṭha kan va si dah. Khuaruahhar Pathian kan Pathian hi a zungzal in thangṭhat in um seh. Khuaruahhar kan Pathian hi. A ti rihmi cu harnak nih in mi nih an tei lai lo. Zeicaah kan umpi caah. A kan kamh cang. Zei bantuk harnak, fahnak, sifahnak kan sinah a phak zongah hin cu nih cun a tei lomi phun cu nangmah keimah Pathian fanu fapa hi kan si. Nangmah na ṭhawnnak a si lai lo. Na der ngai ko lai. Na lung a dong ko lai, chimpit vansang na si ko lai, ka si ko lai. Sihmanhsehlaw harnak nih in mi nih an tei lai lo. Mei alh na tan tikah an kang lai lo. A chim duhmi cu mei alh cu harnak kha si i harnak nih in mi nih an hliam lai lo. Sa Pa Hei nih lunglawmhnak bia, biakchawnhnak bia a vun chim. A hmai panh i capo bia bantuk hna a kan saihpi khawh i hi tluk nan kan dawtnak kan ruah tikah hin ka pa hmanh hi a va si thiam bi si selaw voi hnih thih hmanh thih zongah lungfah awk um ṭung lo kan ti ti bia chim khawhmi hi a thinlung hi harnak nih a hliam lo ti kha lang dawtmi lunau hna harnak nih in mi nih an hliam lai lo ti hi hliam timi hi namte chunh i hma kan hmuhmi te hna lawng khin ruat hlah u thinlung fahnak lungkek kuai in khawh tuar khawh lomi lungsifahnak kan inmi hi meikang a si. Mah cu meikang harnak nih cun minung thinlung hi a suk i minung thinlung hi um tuah awk hngal lo in tuah hmanh sehlaw Pathian a umpimi hna cu cu harnak nih cun an thinlung a hrawk kho lo, a hliam kho hna lo. An pum fak hmanh sehlaw an lung aa lawm zungzal. Mah cucu lunglawmhnak cu zapi zaran nih ngaih khawh rak si lo. Pathian fanu fapa, Pathian kha zakhat ah zakhat aa hngohmi Pathian fanu fapa hna nih an comi si. Zeicahtiah anmah sinah um i anmah kha a bawmh hna i ṭhawnnak an herhmi kha a pek hna caah khan an thinlung a hliam kho lo, an nunnak a hrawk kho lo ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi nulepa le nau hna, atu kan nikhua ka ruah ah hin khuaruahhar minung fa in kan tuak ahcun thil har ngaingai a si ko ee. Kan pa le pahnih mual in kan liam ta. An innchungkhur khar nih an kong an kan chimh tikah mitthli tla, thinlung nih celh lo. Zawtfah sawsawh bantuk si loin ka pa na lu fak maw tiah dawmh awk zong ṭha lo. Na ti hal maw tiin tikik te din awk zong ṭha lo. Na tak a fak tuk maw kan nam tuah lai ti awk zong ṭha lo. Pawngkam tein kan um hnawh ṭhut hnawh i na tha chia lai ci Bawipa nih an umpi ko ti i va ti awk zong chungkhar nih a ṭha lo ee. Dawtbikmi nupi fale zong nih thapek khawh si lo, tuamhlawm khawh si lo, domhtlaih khawh a si lomi a langhlat tein FaceTime ti bantuk le kan chan a ṭhat caah mui hmuh tein mah le mah i chawnh i sizung lei ka ra lai ti hmanh ah minung pahnih te lawng kan in onh hna i nazi cheu lawng nan leng kho cu hmanh ah PPE timi vei nan i hruk lai i ti bantuk hna a simi zawtnak kan in kan tuar lio le an cat cang ee ti lawnglawng thawngpang theih i mah nih diriam in ṭah hrampi le tuammuai le ruak ṭawl le i ṭang khamh a um lomi i thih ṭiannak te hna kong minung khel in ruah ahhin tuar awk ahhin a har bak. Mi thinlung hi a hliam kho tuk, mi thinlung hi a kuai kho tuk. Asinain nihin ni ka hin Tlemtlem nu le a fale kan zoh hna tikah kan hmuh hna tikah kan pa Phuling i chungkhar zong kan hmuh hna tikah hin kan ruahnak nakin tam tuk an ṭhawng i kan ruahnak nakin tam tuk Pathian an hmuh khawh i Pathian kan ca a ṭha ko e Bawipa nih a kan umpi ko e tiah an ti khawhmi ka theih tikah hin kai lawm tuk. Immanuel Pathian tithuk kan tan lio a kan tanpitu meikang kan pal lio zongah a kan palpitu Bawipa nih pei umpi hna hi a hliam kho hna lo hi ti ceu hi ka hmuh khawhmi si. Cu Bawipa min ka thangṭhat. Kai lawm tuk. Anmah zumhnak cung zong cawn awk tlak an si. Dawtmi u le nau hna, cucaah kan Bawipa hi kanmah santlaih lo a theih ko. Kanmah derthawmnak a theih ko. Kan thinlung zong hi a ṭawnṭai ti a theih ko. An tluril kho ti theih ko. An ba kho ti theih ko. Sihmanhsehlaw cu chung cun thazaang pek le kanmah bawmh le teinak hmuhter a kan duh caah kan pawng tein a kan um hnawh i ka fa kan um hnawh ko hih. Ṭih hlah law na thinphang lai ci. Keimah nih kan umpi ko, kan ṭhawnter lai ti hi a kan titu Pathian a si. Cucaah Salm hlaphuahtu nih cun lungkuaimi kha a damter hna i an hma kha a menpiak hna. Nihin Chin miphunpi Zophei tefa vialte, Vuangtu tefa vialte, kan u kan pa, tlemtlem pa i nupi fale vialte, tu le fa vialte, Bawipa Pathian nih kan umpi, kan lung a kuai ko, sihmanhsehlaw damtertu Bawipa kan ngei. A kan hliam sihmanhsehlaw kan hma a kan tuampiaktu, a kan menpiaktu Bawipa kan ngei. Cucaah teitu kan si ti hi kan ṭhawnnak siseh ti kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sang ṭi hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang te le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Pu Thawng Cin hi vawlei cungah kum 73 tiang nunnak caan a pe i thluachuah phunphun he a zul a khal i a dawtu kannih kan dihlak zong fapa ngeihchun tiang pek in a kan dawtu kan Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih zaangfahnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak, hnangamnak, lunglawmhnak, daihnak cu nihin ni ah Pu Thawng Cin nih a kaltakmi chungkhar hna sinah siseh, ZBC Khrihfabu chungtel vialte cungah le Vuangtu khuami le sahlawh rualchan amah a ngaitu a li a lengmi vialte sinah cu hnangam daihnak cu atu le zungzal in hmun camcin ko seh.